Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Dimans le 14 Zanvye, nou konmans avek bann gran tit. Lenstans e kondisyon anba ki travayer Seselwa i ganny mete lo kontra fiks i ekspekte vin pli kler la ki lamannman pe ganny propoze dan Lalwa Lanplwa lo size kontra fiks. Artizan lokal ki vann bann prodwi dan kiosk kot Esplanade anvil in rekonmans fer zot biznes ankor dan sa landrwa la ki travay renovasyon in konplete. E nouvo dirizan parti o pouvwar Sidafrik, ANC, in dir ki sa parti i bezwen adres sa bann konfli entern ki annan ant son bann dirizan e inifye zot lo tou nivo. E apre plizyer zour protestasyon, gouvernman Tinizyen in anons serten mezir ek bi soulaz soufrans sitwayen ki pli vilnerab. Nou al lo bann detay aprezan. Bann lenstans e kondisyon anba ki travayer Seselwa i devret pe ganny mete lo kontra fiks i ekspekte vin pli kler la ki annan lamannman ki pe ganny propoze dan Lalwa Lanplwa lo size kontra fiks. Sa prozedlwa i ekspekte al devan Lasanble Nasyonal byento pour son konsiderasyon. Aktyelman, i annan konfizyon lo benefis finansyel ki en anplwaye Seselwa ki lo kontra fiks e ki son kontra pe renouvle deswit i merite ler ki in kite dan sa travay, kot Sekreter Prensipal pour Lanplwa, Jules Baker, i dir ki sa anplwaye i devret pe ganny peye son tan servis. I ti pe koz apre ki travayer serten lakonpannyen paraetatik ti'n eksprim konsern apre ki zot anplwayer ti'n enform zot ki zot ti pe ganny tire lo kontra. Dan term zeneral, en kontra i normalman en lagreman ki en dimoun i fer avek en lot pour fer en travay pour en peryod letan e i annan bann kondisyon ki atase avek. Dan konteks lanplwa, i annan plizyer kalite kontra ki egziste e ki anplwayer i met travayer lo la. Parmi sa ki laplipar travayer i lo la, i kontra permanan kot en dimoun i ganny anploye pour en peryod endefini. I osi annan kontra fiks kot dimoun i travay pour en peryod defini ki kapab 1 an, 2 an ou 3 an, e apre sa kontra i kapab ganny renouvle. Apre, i osi annan kontra lo baz part-time e kontra casual kot anplwayer i rod en dimoun pour fer en travay spesifik ki pa pran bokou letan. Pour laplipar sa bann kalite kontra, keksoz i deroul normal san gran problenm. Me Sekreter Prensipal pour Lanplwa, Msye Jules Baker, i dir resaman in annan serten konfizyon avek kontra fiks ki travayer Seselwa i ganny mete lo la, sirtou sa bann kontra ki pe ganny renouvle deswit apre ki zot terminen. I annan de anplwayer ki zot in pran sa risk, ki'n met bann dimoun lo kontra fixed term, ki zot louvraz i permanan, e apre sa kontra fixed term, i pey sa bann travayer en serten sonm larzan ki nou apel end of contract payment. E prezan ki'n arive, plizyer zot in renouvle plis kontra 1, 2, 3, 4. Letan ou'n fini ou premye kontra 1 an ouswa 2 an, ou bezwen donn en lespas 90 zour avan ler ki ou renouvle en lot kontra. Me selman nou vwar ki pratikman dan Sesel, sa pa pe arive. I pa pe arive akoz i annan sa ki nou apel en back-to-back contract. E vwala kote bann sitiasyon i devlope. E apre 10 an, sa travayer i deside resign pour li kite e i demann konpansasyon. E alor, anplwayer i dir li, be non, mon pa pou pey ou konpansasyon akoz mon'n fini pey ou end of contract payment. Be end of contract payment anba lalwa i pa konpansasyon. Sa konfizyon lo size kontra fiks pe vin en problenm la ki annan serten lorganizasyon paraetatik ki'n enform zot bann anplwaye ki zot pe ganny tire lo sa kontra e zot pou kontinyen zot travay dan en fason kontinyel. E serten travayer ki'n dir zot in ganny enformen ki menm si zot in fer demann pour zot ganny mete lo kontra, sa pa pe ganny aksepte. Letan nou'n konmans, Minister Lanplwa in konmans advise bann anplwayer pour dir be gete, ou ti an defo ek lalwa in the first place, parski ou pa sipoze met sa bann dimoun ki zot kondisyon i sipoze permanent, ou met zot lo fixed term contract, alor zot legalman zot entitled e teknikman zot entitled pour ganny pey zot konpansasyon. E vwala ki prezan bann anplwayer pe konmans reazir pour dir, be ok, i pa normal pour nou met ou lo kontra akoz nou perdi, nou pey ou de fwa larzan e alor mon tir ou lo kontra. Prezan pour ou kapab rezoud sa problenm, ki ou fer? Se ki ou bezwen apros sa bann travayer, ou al rod, ou sort out mannyer ou pou deal ek sa bann travayer ki ou'n antre ladan, ou'n met zot lo en fixed term contract, ou'n fini vin continuous, e prezan ou al negosye avek zot pour zot sorti. Si sa dimoun li refize, dir, ok, mon pa deside ankor kontinyen avek ou, akoz mon anvi kontinyen lo kontra, sa dimoun i submit son resignation. Minister Lanplwa li menm ou DPA, pandan tou sa lannen, konmsi pa ti okouran ki bann lorganizasyon zot kontra i pa sa ki zot ti a swete kot Minister Lanplwa oubyen DPA. Konmsi zot pa konnen ki annan dan sa bann kontra bann diferan lorganizasyon. Kot DPA, nou'n remarke sa bann zafer akoz Annan ler letan nou bezwen ale pour nou al gete ki sa organizasyon pe fer, nou war sa bann sitiasyon koumsa. I annan bann organizasyon ki bezwen prezan vini pour vin anba framework normal, met lo PSC contract, nou war i annan sa bann problenm, nou'n advise zot pour zot arete. Bann organizasyon paraetatik ki nou pe dir, bann komersyal, zot pa ganny bidze gouvernman zot, e zot pa swiv framework ki annan dan PSO. Zot operate en pe parey anplwayer prive i fer. Alor zot deside ki zot pou fer, ki kalite kontra zot pou met zot dimoun lo la. Apre nou annan bann organizasyon otonom, parey SBC, i enn sa bann organizasyon. Apre nou annan enn de bann lezot commission ki nou annan dan servis piblik. Be zot, i posib zot swiv framework PSO, i posib zot annan zot prop framework pour zot. E bokou sa bann organizasyon i dir ou zot pa swiv framework DPA. Me selman sa bann framework ki la, napa nanryen ki anpes zot swiv. Ou konpran? Oubyen zot kapab annan zot framework pour zot. Me selman provided i enn ki fer, konmsi ki ganny aplike dan en fason ki pa kont bann polisi piblik, i pa kont bann polisi lanplwa. Me pour bann travayer ki ti annan en kontra fiks e ki'n konplet plizyer kontra pour en peryod plis ki 5 an e ki apre sa in deside pour arete, me pa'n ganny peye zot tan servis, eski zot kapab reklanm zot tan servis la aprezan? Si en dimoun li, i pa'n deside pour li claim nanryen, in happy avek son larzan ki li'n gannyen pandan sa bann letan ki li'n travay. Akoz apre tou, en keksoz ki sorti, i annan bann travayer ki li happy lo kontra li, akoz i ganny byen son larzan, e letan ki resign, i dir mon resign, mon sorti, mon ale, mon ganny mon larzan. So, i napa nesesite pour li vin fer en claim. Oubyen i pa konnen. Pardon? I pa konnen i due sa konpansasyon. Non, i pa kapab pa konnen, parski son HR dan son kontra i bezwen dir li, pour dir i annan bann kondisyon ki atase dan son kontra. I bezwen konnen, lalwa lanplwa i la li. Lalwa lanplwa i la pour tou dimoun konnen. E en dimoun ki pa konnen, i bezwen demann advice. Me lefet ki son HR pa'n advise li, lalwa i la, ki i ti devret gannyen, me eski si i vin reklanmen, i pou kapab gannyen? Anba Employment Act i donn li 14 zour pour en dimoun annan en case pour li anrezistre si i santi son drwa in ganny vyole. Akoz apre 10 an ki ou'n travay, si ou santi ou entitled pour ganny konpansasyon, lalwa, anplwayer i refize donn ou akoz i dir mon ti donn ou end of contract payment, ou met en case kot minister within a period of 14 days, nou ekout tou case, apre nou donn en verdict lo la. Sa 14 zour i depi ki sa ansyen anplwaye in ganny son let konsernan son bann benefis e kot in dekouver ki son tan servis pa'n ganny enkli. Msye Baker in osi fer remarke ki pa premye fwa ki en sitiasyon parey i leve konsernan sa kontra fiks. I dir 2 an pase sa konsern ti ganny met a zot latansyon, kot apre sa Minister Lanplwa in pran plizyer mezir pour adres sitiasyon. Parmi i lamannman dan lalwa ki pou zisteman adres sa size kontra fiks. I annan bann kondisyon, i annan bann pos spesifik ki nou pou dir ki wi, i normal pour met dimoun lo kontra. Dan parastatal avek prive, ki nou pe fer, se ki nou pe dir, dan en peryod 5 an, ou annan drwa ou annan ou de kontra. Not more than two. E apre 5 an, si ou kontinyelman met en lot dimoun lo kontra, la i pou vin continuous, e apre ou bezwen pey konpansasyon letan sa dimoun i resign. Prozedlwa ki konsern bann kontra fiks i ekspekte al devan Lasanble Nasyonal byento pour son konsiderasyon. En bato Scarab Zone 30 pye longer, Lady A, in ganny raporte manke ozordi. Dapre propriyeter sa bato, Madanm Alexia Amesbury, ti ver 11 er ki ti ganny alerte ki son bato pa ti lo mouyaz Anse Citron, Grand Anse Praslin. Lady A ti'n mouye Anse Citron, sa i sa pti lans ki trouve zis konman ou sorti Grand Anse e ou pe pran semen Konsolasyon. Dapre son propriyeter, Madanm Alexia Amesbury, i fek refer son bato e i annan apenn 2 zour ki son bato ti'n mouye dan sa pozisyon. I dir ki ti ver 11 er ki ti konnen ki Lady A ti nepli la, e sa ti letan ki son msye ti'n al tyeke si tou keksoz i oke ek bato. E la i ti konmans fer bann demars pour lokaliz son bato. Mon'n kontakte lapolis Grand Anse, nou'n donn en statement. Mon'n kontakte radyo SBC pour donn zot en mesaz irzan pour anvoye pour tou dimoun ki lo lanmer an ka zot war sa bato. E mon'n donn zot en deskripsyon sa bato, an ka zot war sa bato i pe drive, pour zot kapab enform lapolis oubyen enform Coast Guard. Mon'n egalman enform Coast Guard, Kaptenn Valmont, in vreman, vreman very helpful, in fer tou sa ki ti kapab fer, e menm anvoy en bato, en patrol pour al gete si kapab war sa bato dan sa lavironnman kot bato ti perdi, which is Anse Citron, Grand Anse, Praslin. Madanm Amesbury i dir ki Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA, in osi ganny met okouran lo sa lensidan pour ki okenn avyon ki pe anvol dan zanmerant pour fer konnen si zanmen zot apersevwar Lady A pour raport avek gard lakot, radyo SBC oubyen okenn stasyon lapolis. Ver 4 er apremidi, ler mon ti koz avek Kaptenn Valmont kot Ladministrasyon Sekirite Maritim par telefonn, i ti konfirmen ki zot pa ankor lokaliz sa bato, me i ti dir ki avek van nor ki pe soufle, si vreman sa bato in kas mouyaz, i annan sa krwayans ki i kapab pe drive ver Fregat. Toudmenm, Madanm Amesbury i dir ki pa pe ekart okenn lezot posibilite. Definitivman, mon pe mazinen akoz sa bato i vreman en zoli bato, e depi ler nou'n met li la bor lanmer pour 2 zour, in ganny en ta latraksyon. So, i posib ki bato in drive, be nou pa pe rule out any other possibilities. Madanm Amesbury pe demann okenn dimoun ki kapab trouve kote Lady A i ete pour raport avek gard lakot oubyen lapolis, e pe ofer en rekonpans finansyel. Bann artizan lokal ki ti vann dan bann kiosk kot Esplanad anvil, i aprezan kapab rekomans fer zot biznes ankor dan sa landrwa. Sa i apre ki sa bann kiosk in fermen pour apepre 2 mwan pour travay renovasyon. I enposib pour pa remark sa bann pti kiosk tou sort kouler. Sa bann kiosk ki oparavan ti blan, ti anba renovasyon pour apepre 2 mwan. Menm si zot swete ki sa landrwa i annan son prop fasilite twalet, bann artizan i satisfe avek sa renovasyon apre en pe letan ki zot pa'n kapab vann nanryen dan sa landrwa. Avan ti koul en kantite, nou ti ganny bokou zensek ki ti antre anndan, i ti afekte nou bann keksoz en kantite. E la zot in refer sa roofing, nou byen kontan, vwayaz i pli colourful osi. Bann dalon in aranze tou sa, war. I pli konfortab konmsi, ou konpran? Avan ti napa problenm sa li. Petet bann landrwa ti en pe koule, parey ler ou ti pou debout la deor, si lapli vini, bann dalon i koule, ti pou koul lo ou la, ou pa ti pou kapab debout, war. La tandis dalon in ganny mete, i pli normal, war. Avek sa nouvo laparans, sirtou la ki sa bann kiosk i diferan kouler, bann artizan i dir ki sa pou ede atir plis kliyan dan sa landrwa. Miss Seychelles Plus Beauty i premye konkour labote pour bann dimoun ki gro. Sa konkour labote pou fer boner an Fevriye, anba tenm Labote i devret ganny selebre. Organizater sa defile i dir ki sa tenm i met an valer sak partisipan dan en fason inik. Pandan plizyer lannen, Sesel in organiz konkour labote, tel ki Miss Seychelles, Miss Regatta ek Miss Kreol. Dan bann ka parey, zis bann fiy mens kor ki'n ganny sans partisipe. Sa lannen pou annan en nouvote, Miss Seychelles Plus Beauty. Sa i en konkour labote pour bann dimoun ki met lenz size 14 an montan. Sa 10 madanm e zenn fiy, aze 18 an a 35 an, i swiv lantrennman kot Style Limité trwa fwa par semenn. Sa i enkli bann sesyon ki montre zot mannyer pour tenir zot lekor drwat, marse e reponn kestyon ziri. Depi Novanm, sa bann fiy ek madanm in konmans preparasyon pour met pare pour le 3 Fevriye, ler zot pou parade lo stage. Kontestan nimero 1, Valerie Barbe, kontestan nimero 7, Joanne Fremino, ek kontestan nimero 9, Diane Victor, respektivman, i trwa fiy brav ki'n deside pran par dan sa konkour. Mwan, mon'n vin partisip dan sa pageant akoz mon anvi boost mon self-esteem, apre pour mon ganny en pe konfidans. Lannen prosenn, si sa i kontinyen, mon ti a kontan dir tou bann dimoun, bann fiy ki i ok pour zot join. I gou, ou aprann nouvo keksoz, nouvo leksperyans. Mon'n toultan en fiy plus size e i pa'n zanmen en loportinite pour mon kapab partisip dan sa bann pageant. E sa linisyativ pour fer en beauty pageant pour bann plus size ladies, i en very good initiative, akoz i kapab, i montre nou pour dir bann madanm i annan lezot keksoz pour ofer, menm si ou pa en size 10 ou en size 12 or 14, nou osi nou zoli, nou osi annan bokou labote pour nou ofer. Si mon sorti konman en ganyan, i pou reprezant en gran achievement dan mon lavi, vi ki premye fwa i fer, e osi sa ti mon rev, depi zanfan mon ti touzour dir si en zour i fer pageant pour plus size, mon pou partisip ladan. Kasyet, i pa en opsyon. So, i annan sa lot opsyon kot ki ou kapab bouz devan, ou kapab sanze parey nenport ki, even though nou plus size. Nou osi nou annan nou abilite, nou osi nou annan nou labote. Organizater sa konkour, Msye Kevin Perrine, in partisip dan plizyer konkour konman ziri dan lepase. E i dir ki i'n anvi fer en diferans pour ankouraz bann lezot madanm ki napa mens kor. Nou pa'n vreman ridikil personn pour dir, a, ou tro meg, pa bezwen vini, oubyen ou tro gro, pa bezwen vini. Nou'n pran sa 10 ki nou'n gannyen, nou pe travay avek, apre nou'n dir i en pageant diferan, i pour plus size. So nou anvi osi ki sa zot swa ziri pour donn tou dimoun son fair chance, akoz zot tou ki la zot above. Zot pa pou zanmen kapab pran par dan en normal pageant, tou sa bann fiy ki la. Sa konkour pou ganny zize parey lezot konkour. Me sel diferans se ki pwa ek groser pa konte. Tenm sa konkour i labote i devret ganny selebre. E bann partisipan pa pou bezwen fer okenn proze, parey leka dan Miss Seychelles. Sa bann fiy zot menm zot, nou pa'n fer en proze pour nou enpoz zot, dir fer en proze parey bann lezot conventional pageant i fer. OK, nou'n anvi zot, zot vin avek zot ideas. E zot in deside apre sa pageant, pour ever ki ganny kouronnen, sa 10 fiy pou reste ansanm dan sa lannen. Menm si zot pou konmans fer bann pti aktivite ki pou anmenn bann madanm plus size ansanm, OK, be it parey mon'n dir, kapab social activities, kapab sport activities, kapab en pti hike, e zot pou fer en pti kalandriye aktivite ki zot anvi fer during sa lannen. Pli tar sa mwan, manm piblik pou ganny enformen kan zot pou kapab konmans vote pour zot meyer kontestan. Sa konkour pou fer le 3 Fevriye, 7 er diswar, kot ICCS. E prezan nou al lo nouvel sports, tenis. In konfirmen ki meyer zwer Seselwa, Damien Laporte, pou partisip dan sanpyona Lafrik pour bann junior ki pou fer pli tar sa lannen. Laporte ti form parti lekip Sesel ki ti partisip dan tournwa pour bann pei Les Lafrik ki ti fer Kenya semenn pase e ki ti konte pour kalifikasyon sanpyona Lafrik. Menm si Damien ti ariv dan de final Kenya, i pa ti kapab ranport en tit. Damien Laporte ti'n eseye kat fwa oparavan pour ranport konpetisyon senp dan sa tournwa Lafrik, me san sikse. Ti ekspekte sa lannen ki keksoz ti a kapab diferan pour sa meyer zwer Seselwa, me apre pas tou dan son semen ziska ariv final, i ti tonm kont enn bann meyer zenn zwer Lafrik, Kenyan Ryan Rendiek, ki ti klase premye pour sa tournwa, tandis ki Laporte ti klase dezyenm. Dan final, Laporte ti ankor tonbe devan son oponan, ki fer i ti bezwen aksepte en lot meday larzan. Sete yer ki sa lekip senk zwer ti retournen apre en lot partisipasyon dan sa tournwa pour bann pei Les Lafrik, organize par Lasosyasyon Tenis Enternasyonal. Pour rankontre zot ti fanmir, zanmi e manm Lasosyasyon Tenis Sesel. Apre perdi final senp dan son kategori anba 16 an, Damien Laporte ti osi perdi dan final doub sa menm kategori, kot la i ti fer lafors avek en zwer Burundi, me zot ti ankor perdi kont en duo sorti Kenya, parmi ti sa menm zwer ki ti'n bat Laporte dan final senp. It was another interesting competition as I finished again two times in the finals, but a bit disappointed not to come out with the two gold medals that I would have liked, as I've been competing in this tournament 5 years in a row and five times I've finished silver. But again, I've worked hard to reach this position and we'll see the outcome in the African Junior Championships. I think on that day, my opponent was a lot better than me. On that day, he dominated the match. He played at his own pace. But I congratulate him as he really deserved to win the match that day. Pour lezot zwer dan lekip Sesel, sel fiy Ariel Hopinich ti fini uityenm parmi 15 zwer kategori anba 14 an. Ti osi annan trwa zwer garson dan sa menm kategori laz, kot antou ti annan 23 zwer. La Travis Gedeon ti fini 18yenm, Ritvik Ramani 20yenm e son frer Anish 21yenm. Sa bann rezilta i fer Sesel fini senkyenm parmi set pei. Ti osi annan konsern ki Damien Laporte ti kapab mank kalifikasyon pour sanpyona Lafrik pour bann junior, me Lasosyasyon Tenis in konfirmen zot in ganny konfirmasyon ki aprezan Laporte pou partisip dan sa sanpyona Lafrik. Antretan, sa zwer nimero 1 Sesel, ki pou byento retourn dan sant lantrennman Lespanny, pe ankouraz son bann koleg pour reste pozitiv dan zot lantrennman. For some of them, it's the first time going to this qualification, so it's a great experience for all of them, actually. Even for me, it's another good experience. But we just need to keep on working hard, and then we will have some results in the future. Se avek sa ki nou ariv a lafen sa bilten nouvel an Kreol. Nou remersi zot pour zot latansyon. Nou swet zot tou en bon semenn travay. Bonswar.